Сәләм. Сәләм, Нәғим. Ниңә һуңлап йөрөйһөң? Машинам боҙолдо. Троллейбуста килергә тура килде. Нимә булды? Этем белһен уны. ВАЗ машинаһы бит ул гаражда тик торған еренән боҙола торған донъялағы берҙән-бер машина. Шулай, шулай. Һаумыһығыҙ, доктор. Мин һеҙгә. Һаумыһығыҙ. Хәйерле көн. Сисенегеҙ. Аха. Сисендегеҙме? Эйе. Кейенегеҙ. Һуң, һеҙ миңә хатта күҙ ҙә һалманығыҙ ла. Һеҙҙең барыһы ла һәйбәт, яҡшы ишетәгеҙ. Ғәфү итегеҙ. Күрәһең, мин тейешле кабинетҡа инмәгәнмен. Булғылай. Әсәй. Нимә, улым? Тиҙҙән һинең тыуған көнөң. Бүләккә нимә алырға теләр инең? Эй, улым. Һине университеттан ҡыумаһалар, миңә иң яҡшы бүләк шул булыр. Һуң инде. Мин һиңә хушбуй һатып алдым. Юлдаш, туҡта әле. Туҡта тигән. Әйҙәгеҙ, теләктәр теләйек. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ. Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Мин быйыл ниһайәт был университетты тамамлаһам ярар ине. Ҡыш бабай, мин быйыл ысынлап ғашиҡ булырға теләйем. Ә мин үҙемә иң ҡыйбат, һәйбәт ноутбук теләйем. Зинһар, Ҡыш бабай, минең хыялымды тормошҡа ашыр инде, зинһар, зинһар. Ә һин, Сәлимә, нимә теләйһең? Ҡәҙерле Ҡыш бабай, мин быйыл яҡшы ҡыҙыҡай булдым. Мин йыл буйына бик яҡшы ҡыҙыҡай булдым. Ну, йыл буйына тиерлек. Ну, ваҡыты менән инде. Ну, бер нисә тапҡыр яҡшы ҡыҙыҡай булдым инде. Эй, йә, ярай, барыһын да үҙем һатып алырмын. Бына бит инде ике мең дә ун өсөнсө йылда етте. Ахыр заман булманы. Ә мин уға ышанманым да. Кемгә сәй яһарға? Барыбыҙға ла яһа. Бармы? Эйе, эйе. Әйҙәгеҙ әле. Үҙем әбйәлилдә йыйҙым мәтрүшкәләрҙе. Рәхим итеп. Рәхмәт. Рәхмәт ултырығыҙ. Ого, ҡара әле, һинең ҡалаҡтарың көмөштән әллә ул? Эйе, тап-таҙа көмөштән. Ә ниндәй айырма бар? Көмөшмө әллә ябаймы? Һин нимә? Көмөш микробтарҙы үлтерә. Эйе, эйе. Шунан нимә? Мин үлгән микробтар менән сәй эсергә тейешме инде хәҙер? Микробтар имеш. Нишләп поезд шул тиклем оҙаҡ тора? Беҙ инде икенсе сәғәт торабыҙ. Уф, ҡасан ҡуҙғалабыҙ инде, ә? Моғайын тәгәрмәсе тишелгәндер ул. Әлфиә, Жерар Депардьеға Рәсәй гражданлығы биргәндәре дөрөҫ микән? Дөрөҫ. Нисек? Францияға уның урынына Никита Джигурданы ебәрергә теләйҙәр, ти. Шулаймы? Әгәр ҙә яҡшы эшләһәгеҙ, Нургалин, мин өлгәшкән уңыштарға был тормошта бәлки һеҙ ҙә өлгәшерһегеҙ. Марат Тимурович, бәлки берәй кәңәш бирерһегеҙ. Иң мөһиме, Нургалин, түҙемлек. Ғәфү итегеҙ, Марат Тимурович, тик мин бер ниндәй ҙә түҙемлек ярҙам итә алмаған бик күп кенә миҫалдар килтерә алам. Мәҫәлән? Мәҫәлән, иләк менән һыу ташыу. Һеҙ хаҡлы түгел, Нургалин. Иләкте алырға һәм бар түҙемлегеңде йыйып, ҡышты көтөп алырға кәрәк. Әсәй! Әсәй! Нимә, Юлдаш? Миңә повестка килде. Мине армиягә алып китәләр. Кем? Юлдаш, кем алып китә? Йәшел, ҡыҙыл, һары. Нисә хәреф? 8. Светофор. Дөрөҫ. Тап килә. Тәк. Нимә ул йәшел һәм борсаҡтан ҙурыраҡ? Футбол майҙаны. Ҡыҙыҡ. Жерар Депардье Рәсәй гражданлығы булғас, беҙҙең президент була ала микән? Ә? Белмәйем. Ә ниңә? Ул минең иң яратҡан актерым. Мин уның өсөн тауыш бирер инем. Зөһрә. Илдус! О! Илдус! Сәләм! Сәләм! Ой, күпме йылдар, күпме яҙҙар, күпме һыуҙар аҡты! Ҡарай, һин бында ни эшләйһең? Туйҙанмы? Эйе, бына туйҙан һуң ҡатыны менән сәйәхәткә килдек. Таныш бул, таныш бул, Нәбирә. Бик шатмын, бик шатмын. Ә һин кем менән? Мин дә туйҙан һуң сәйәхәттә инем. Шулаймы ни? Бына нисек тура килгән, ә? Ә ҡатының ҡайҙа һуң, ә? Эй, ул Өфөлә ҡалды өйҙә. Былтыр ғына курортта ял иткәйне инде ул. О! Әйҙәгеҙ дельфинарийға барайыҡ. Әйҙә. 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 Нисек оҡшаймы? Ә миңә Азамат яңы йылға француз хушбуйы бүләк итте. Мин ишектән ингәс тә килдем. Еҫе иҫ киткес. Шулаймы? Ә һин, ҡәҙерлем, яңы йылға нимә бүләк итәһең миңә? Күрше ҡатындың дәү Матисын хәтерләйһеңме? Әлбиттә. Мин һиңә ҡәҙерлем. Тап шундай төҫтә колготка бүләк итәм. Һыйланығыҙ, егеттәр. О, рәхмәт. Тәмле. Ә, ниндәй тәм ул? Ҡара ауылдырыҡ тәме менән. Ҡара ауылдырыҡ тәмле сухариҙар ул. Феррари еҫле Жигули автомобиле кеүек. Тап шулай. Шуларҙы. Йә инде, йә. Йә, йә. итегеҙ. Нишләйһегеҙ? Ҡайҙа барғанығыҙҙы күрмәйһегеҙме әллә? Бөтөнләй аҡылдан шаштығыҙмы әллә? Ғәфү итегеҙ, зинһар. Мин яңылыш ҡына. Ғәфү итегеҙ инде. Был тағы ла һеҙ. Һеҙ бит кисә лә мине ошо ерҙә төкөтөп киткәйнегеҙ. Минең әле булһа ла күҙ алдымда осҡондар. Ғәфү итегеҙ, зинһар. Мин бит һеҙҙе таныманым. Ғәфү итегеҙ. Мин башҡа улай итмәйәсәкмен. Ғәфү итегеҙ. Һаумыһығыҙ, доктор. Һаумыһығыҙ. Мин бит һеҙгә икенсе аҙнала килерһегеҙ тигәйнем. Эйе, эйе, әйткәйнегеҙ. Ләкин мин һеҙҙән дарыуҙарҙы ҡабул итеү графигын үҙгәртә алмаҫһығыҙ микән тип һорарға теләгәйнем. Ни өсөн? Ә нимә булды? Бына һеҙ бында миңә көнөнә 4 тапҡыр ашар алдынан берәр таблетка эсергә ҡушҡанһығыҙ. Ә мин көнөнә 2 тапҡыр икешәр таблетка эсергә теләйем. Ә ни өсөн? Аңлайһығыҙмы? 4 тапҡыр ашарға аҡса етмәй. Күҙ алдыңа килтерәһеңме, Алмаз? Мәскәүҙәге Останкино телебашняһының бейеклеге 540 метр икән. Ого! Был шул тиклем бейек. Улай тиһәң, был бары тик 10 рулон туалет ҡағыҙы.